Club Junta, building better Africa. Akatundwa na mando kufika nso pa radio tikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Tiyendeni limodzi musansiyende kamulindine wa DJ Rod ni munyanani pompano pa radio lomwe. Akuti amunyanane kanyimbo aka makakonda amakhala kuti anzanu adalipira nyimbo ndiye ifenso timafuna tiwalemekeze chifukwa chonena kuti nyimbo yamakhala kuti iwo alipira, nawonso azizimva kukoma kumene aliko. Ndiye mukhale pamenepa musatalikire chifukwa chonena kuti tikhala pano tikuphwanyalula nkhani zosiyanasiyana. Ndiye mwina nkutheka nkhani yanu ija ipezeka ili mkatimu. Ndiye mukhale pamenepo mumveserere kuti kodi nkhani imene tatumizira amunyananeja kodi ayiyankhula. Ngati sayiyankhula mpulogalamu imeneyi ndiye kuti mwina nthawi yangu athera. Koma amunyanane amamvesera ndipo amafufuza. Ndiye mukhale pamenepa timve kuti kodi kubomako kuchitikanji, kodi anthalewa akupanganji, nanga majaji akupanga chani, nanga maloya oweruza nkhani akutani. Zonsezo zikuchitika mu programu yake pompano pa radio lomwe. Osangoti basi kungozuka kuno chimpwempwenene chili kuno akuti ine DJ DJ omenyera maufulu, chifukwa kuli anthu omenyera maufulu, ndiye kuli ma DJ amene amayankhulira anthu pomenyera maufulu. Ndiye inu muli gulu liti? Muli gulu lomenyera chipani, kapena muli gulu lomenyera anthu ufulu, kapena muli gulu lomenyera ma president ufulu? Tende limodzi musanisiyendeka. Munyanane Rodine adabwera kuzakhala. Nkhani yanga yoyamba ipite kwa transporter. Transporter amene akumanamiza anthu kumabera zinthu, komanso transporter amene akumawuza anthu kuti bwerani kwa ine mudzakutengani kupita kaya ndi ku Malawi kaya kupita ku South Africa pa mtengo otchipa. Ndimafuna ndikuzuzuleni anthu nonse mmachoka kuno ku Malawi kumapita ku South Africa. Pali ma transporter ena okuba amakuwuzani kuti ndikunyamulani pa mtengo otsika, kenaka amakukwezani mabasi osadziwika bwino, pamapeto pake mmazunzika nsewu wonse kuzunzika. Ndiye ndimafuna ndikuchenjeze nonse anyamata muli ku Malawi amene muli ndi khumbokhumbo lopita ku South Africa, muchenjere kwambiri ndi matransporter ngati amenewo. Komanso abale anga nonse amene muli ku dziko lija la South Africa, kumene konso kuli matransporter enaso amanama kuti ayibwerani kwa ine ndikutengani pa mtengo otsika ndipo mukafika bwino ku Malawi. Kenaka amakayang'ana phokonyole wa basi, amakayang'ana phokonyole wa basi ndikukupasani basi ndimene ikwerani basi, tiyeni inu sogolani ine ndikupezani. Matransporter ngati amene wasosakwera nawo basi yo ife amakhala atayiziwa kuti basi imene ndi phokonyole. Ndiye musamale kwambiri kumangoti ichi mwakwera ichi mwakwera, muzazunzika nsewu wonse ndalama muli nazo. Chenjerani ndi matransporter okuba. Anthu ochuluka kwambiri akhala kundiyimbira foni kundipasa zina la munthu wina akuti iwo amakutchedwa kuti a transporter adaga. Transporter amene amatha kunyengererani bwinobwino kukuwuzani kuti ayi mukafika ku Malawi ndikupasani basi yabwino kwambiri, ndikutumizani ndipo muyenda bwino kwambiri. Kenaka amakupasani basi phokonyole, bambo phokonyole wa basi akuti ati akunyamuleni muzipita ku Malawi. Nsewu wonse kukhalira kuzunzika nsewu wonse. Mukamuyimbira foni amangokuwuzani kuti andikutumizirani basi ina ikupezani. Inu nkumatha miyezi, zaka, masiku masiku muli munsewu. Chenjerani transporter amene namba yake ndi muchenjere ndi transporter amene amene ndi transporter zina ake Daga 07 83 55 11 kumapetoko 60. Muchenjere ndi transport amene akudyesani mabi. Akuti amunyanani tabwerezani nambala yo ife sitikuimvesesa AI. Ndikuti transport amene namba yake ndi 07 83 55 11 kumapetoko 60. Pashopo chenjera ndi transport amene akudyesani mabi. Mwafusa anzanu amatha kuyenda masiku masiku ali munse osafika AI. Iye chimene chimachiziwa iye ndikulandira ndalama zanuzo mukangompasa makobiri anuwo mapeto ake amakukwezesani basi makamaka akakuza ndikunena kuti kwerani basi iyi inu yotsogolani ine ndikupezani amakupasani driver onena kuti ngakhalolo ku Malawi kosakuziwa kweyayi basiyo yokufa ifa yoti kufa lero kukonzedwa kufa lero kukonzedwa mapeto ake amakunyanyalani. Ndiye samala ndi transport amene pempho linanso tapemphedwa ndi anthu akulilongwe akuti amunyanane tiyankhulireni muno mulilongwe mwavuta kwambiri. Anthu akuphedwa kwambiri mwachisawawa mwachuluka muno zifwamba kwambiri. Ndiye tatiye tiyankhuleko chimenechi. Timafuna tiwauze apolisi, tiwauze apolisi ntchito yanu ndikuteteza Malawi, ntchito yanu ndikuteteza anthu, ntchito yanu inu ya polisi ndikugwira kunena kuti kudera lokubwere chituku makamaka kubwere chitetezo. Ndiye mafuna ndikuuze na polisi nonse amene mmagwira ntchito boma ili la Lilongwe makamaka town ya Lilongwe anthu ochuluka kwambiri akuphedwa kwambiri. Ndiye mafuna ndikuuze na polisi komanso tiauze apita mkhito komanso anoma ni chisale kuti ayigwirani ntchito abalaliseni anyamata pa ground kuti abalalike agwirire ntchito amalawi. Anthu ochuluka kwambiri akupangidwa ziwembo kuberedwa kafoni kuberedwa kafoni mpaka munthu kafoni komweko ndikuphedwa nako. Bwanji munthu yokumusira moyo mungumulandapo foni, bwanji munthu yokumulanda ndalamazo koma moyo mumusire. Chonde mukagwira anthu amene wasikutinso mpite nawo ku polisi ya tiye tiwawotcha anthu amene wakapezeka anthu amene akupha mulilongwe anzawo. Chonde tikangoagwira tiye tiwayase ndi palafini azipya pang'ono pang'ono, tiye tiwaphe imfa yozuza kwambiri, tiwadule chala chimodzi chimodzi mpaka amwalire, kumachosa chiwalo chimodzi chimodzi mpaka amwalire. Ndikuti tu mulilongwe taoni ya Lilongwe mwanyanya kwambiri ziwembu uchikananga. Ndiye tikagwira anthu ngati amenewa pilizi chonde osawotcha ndi petulo kumawotcha ndi palafini kuwotcha pepala ija ndi kumadonthesera imene ijayo pang'ono pang'ono afe pang'ono pang'ono afe pang'ono pang'ono mpaka nawo amalizike. Bwanji mundiloleso kuti ndizuzule ku majaji komanso maloya. Ndipangeso choncho bwanji. Nyamara izina lako amatisoponya anyamara adafa zambiri uyu basi. Ara munyanani nimafuna ntalipira kuti nyimbo zanga zizimveka pa radio lomwe. Timasewera nyimbo zokhazo zimene anthu akulipira. Fena amazolowera nyimbo balala nkutumiza nyimbo zochuluka kwambiri. Ara munyanani ndifuna muzinsewerera nyimbo zanga pa radio. Sitimapanga zimene zokusewera nyimbo mwaulere. Ndimanena kuti ndimafuna ndizuzuleko makamaka majaji. Kodi kundendeku nkongooneka kuti kuzingopita anthu osauka? Ndimafuna ndikufunseni inu majaji, inuyo maloya amene mmaweruza nkhani ndi kuyimirira wanthu. Kodi kundendeku mumafuna kuzingopita anthu okhawo amene akuoneka kuti iwo abankhuku? Kapena kundendeku mumafuna kuti kuzingopita anthu okhawo amene akungooneka kuti iwo angolakwirana pamtundu, amenyana pamtundu koma nkuachaja zaka 4 akakhale kundende? Munthu kungosokoneza ndalama yokwana 100,000 mpaka na zaka 5 ali ku prison. Kodi awa andale amene akuba ndalama za bomawa, amene akuba ndalama zathu za misonkho ya Malawi, mukuasira chani? Ndimafuna ndikufunse inuyo majaji, anthu odzitenga ngati ndinu ngati aphwawo a Mulungu. Inu aphwawo a Mulungu, inu inutu ndi aphwawo a Mulungu. Mulungu adakudalirani kukupasani udindo umenewo ndi cholinga choti chilungamo chimene amachita Mulungu inunso muonese chimodzimodzi. Koma nchifukwa chani majaji inuyo mumayimirira anthu okuba, anthu aufiti, anthu amene akuoneka kuti anthuwo ndi ochimwisisa, koma inuyo mumawapasa belo ndikuwatulutsa ndikukakhala kumuzi ndikumadya masoseji? Kodi ndendezi munamangira munthu osauka wa kumuzi? Anthu amene amamenyana pamtundu ndi amene akuseva jere. Anthu amene asowesa 50,000 ndi amene akuseva jere. Kodi mbava za ndalezi mumazisira chani? Mumazipasa belo chifukwa chani mbava za ndalezi? Zisiru za ndale zimene zimazitenga kuti izo zinzolemera mumazisira chani? Kusonyeza kunena kuti majaji a dziko la Malawi amangoweruza milandu ija koma amakhala kuti kuseriku apasidwa chithumba, akudya iwo ndi anawo, iwo ndi akazawo. Ndiye chiweruzo chija achipotoza sopano, chasinthanisidwa ndi makobiri. Tikayankhula chonchi tinene kuti tayankhula mochimwa? Ndimafuna ndikufunseni inu majaji amene mazitenga kuti mmaweruza makhoti akuluakulu. Kodi chilungamo chimene mmachilumbira chija nkumamulumbisa munthu kuti lumbira lumbira chija, chilungamo chimene mmachisiya kuti? Tisaname, zakhumudwisa kwambiri powaona majaji akuno ku Malawi akusinthanisa chilungamo ndi makobiri. Tili ndi anthu oti apha anthu, zonsezo nkumaoneka muno m'Malawi, koma anthu amene akuyenda akupita nkumadya masoseji, inu mukungoyang'anira zimenezo. Nkwabwinotu dziko limutisire tiziweruzana tokhatokha, moto ku moto basi. Mutisire dziko linu majaji amene mmaweruza milandu inu, inu maloya amene mmaweruza milandu inu, mutisire dziko litiziweruzana tokhatokha, chifukwa tikuoneka ngati kuno ku Malawi tilibe majaji, tilibe maloya, anthu ake onse osaziwa malamulo okhaokha, malamulo angokhala pa pepala. Zomvetsa chisoni majaji aku Malawi, tikamakutchulani kuti mwangokhala majaji ophunzira koma ndinu mbuzi za wanthu. Majaji aku Malawi, tikamakutchulani kuti mwangoona kuphunzira koma ndinu mbuzi za wanthu, chifukwa mumachisiya chilungamo nkumachiona kuti chilungamo ichi, koma mkuziwa kuti munthu ini mbava adasokoneza misonkho ya Amalawi, koma nkumpasa belo nkumakadya nanu kuseri nkumakakumwesani mowa. Majaji mbuzi za wanthu basi. Andale amene amazitenga kuti ophunzira wakuononga ziko, andale amene mukuwatenga ngati ophunzira akuononga ziko, andalewo muboma la Chakwera mwabedwa ndalama za pwe, koma lero lero nokhanokha basi mukungosusana kumeneko kumajajiko. Ena akapita kukamanga anthu a polisi kuyesesa kukamanga munthu nkukubwereserani kumeneko, koma inu nkumpasa munthu yo belo. Mumapasa belo chifukwa chani? Anthu opusa inu, anthu ooneka ngati ophunzira koma muli opepera. Ndimafuna ndikambe zimenezi. Ndiye mutisire andale wamwina tizilanga tokha. Mutisire andale watizaotchera magalimoto chifukwa chonena kuti ife tikupita kuchipatala, ukafika kuchipatala kupanda mankhwala, koma kumwangana wasokonezayo akuti wandale. Kupita ku sukulu mwanathu, sukulu zaboma kuti mwanathu akaphunzire kumeneko, mukampeza wandale walowera kumeneko wabako ndalama zonse za education. President wa ziko ndikulamula kunena kuti anthu azigula fetereza mochipa, koma ukayipeza nduna ina yake kupita kufeterezako ndi kukasokoneza kumeneko. Akuti ati imeneyo ni nduna koma ya agriculture, koma yosokoneza. Ndiye lero yakwana nthawi yoti nduna zonse zija zimangidwe, anthu onse aja mbava zimene zija zimangidwe. Ndiye kukapezeka kuti ati jaji wina achakuthamanga uku basi ndi mapepala ake ati oyimirira munthuyo. Mbuzi za wanthu majaji nonse, mbuzi za wanthu amene mapasa inu awawawa andale wa mabero inuyo, inu ndinu mbuzi za wanthu majaji inu. Chifukwa simungayimirire munthuyo mukuziwa kuti munthuyo ni mbava, munthuyo ndi wokuba, munthuyo adasokoneza. Anthu akagula fetereza ku bushali aja akati amangidwa pa inu mukuthamanga ndi mapepala pakalapakala kumapita ati kukathandizira. Mbuzi za wanthu majaji. Mwiyang'ane bwinobwino, mwiyang'anisise bwinobwino judiciary yanuyo mwiyang'ane. Kodi akusokoneza kuno ni ndani? Muyang'ane judiciary ya ku Malawi sili bwino. Ife zonena kuti wina ake aziti uyu olemera kundende kuzizaza anthu osauka sitikufuna. Nayenso osauka ali ndi ufulu oyimbiridwa mulandu ndi kupasidwa belo. Mukayang'ane ndendemu kuti muzikatifufuza amene tili ndendemu ochuluka kwambiri ndi amphawi. Mwazembazemba mwayimbirana kale mafoni nkuuzana basi apita olo akumange ndi kuyimirira ineyo ndi kupasa belo ine. Ndalama pwamwamwa mkumadya ndi ananu ndi akazi anu afisi inu. Ife sitingakunyengerereni ya ndende zisikuti adatimangira ife anthu osauka okhaokha yayi. Kukayang'ana kundendekoso simukusamalako, simukupangaso kuti wakundende uja akhale ndi ufulu oti azidya katatu. Mudamva zoti kundende kuja ndikolangira munthu koti basi munthu afere. Kundende kuja ndikompitisa munthu kuti akasinthe chikhalidwe. Ngati anali mbava ya ndale akuyenera kuti apite kumeneja, wina azatengerepo phunziro. Tsopano mukamapasa mabelo nkumatulusa anthu ngati amene amufuna kuti ena akubawa atengera kuti phunziro. Ndiye judiciary yanu ku Malawi kuno mwiyang'ane bwinobwino, judiciary mwiyang'ane bwinobwino. Ife za usiru pano pa radio lomwe sitimakamba ya, sitimafuna ya. Majaji kungozaza basi ndi mtima ufuna ndalama basi, majaji kungozaza basi ndi mtima ufuna basi kuononga ziko. Mbuzi za majaji. Bwanji mundilolenso kuti ndikampeko pang'ono nkhani yakuthyolo. Ndafika kwa T.A. Changata kuthyolo kumalosa. Muli bwanji ndipaseninso moni kumeneko. Ndimafuna nizuzule munthu wina achotchulidwa kuti Makwete. Bala yako ikusunga mbava kuno anthu sakugona, ukutiberesa mbuzi iweyo Makwete. Ndimafuna ndikuuze kuti ukutisungira mbava ku bala yakoyo. Bala yakoyo ikakwana 9 koloko 10 koloko uziseka, ukumasunga mbava iweyo. Mapeto ake tikakwiya tibwera kumene kuti kuotcherapo bala yakoyo. Wangobwera kuno kuzapanga lendi iwe khawekha kusokupanga za chifwamba. Tikamayankhula kunena kuti ndiwe wachiwembu tikunamizira. Ndimafuna ndikuuze ndiwe Makwete ochokera kumenekoko kumalosa. Ukusunga mbava iweyo, ukusunga mbava mbuzi zathu mizimu zikuta. Anyamata akasowa chomwera kubwera kumatibera mbuzi zathu zinangwa zathu mizimu. Ndiye ndimafuna tikuuze kuti bala yako yoziseka 10 koloko. Ndimafuna ndikuuze nonse mafumu ozungulira kuno kumalosa. Kumene kucha kwa Loti, ndimafuna ndichenjeze anthu nonse akwa Loti. Oh yeah. Komanso anthu akwa Akotokwa. Kunena kuti musamale kwambiri, Makwete akutisungira mbava ku bala yake. Ndipo ena akamaba tizipita ku bala kuti kapeza kuli mbava kumene Makwete ndi amene akutisungira mbava kuno. Tiye tisalole kuti muzi wathu usokonekere chifukwa cha makwete. Apo biupachire kabala kako kozikapanga muzi wa kwanu, chifukwa yo kuno wangobwerako kuzapanga rendi. Zikomo kwambiri ya Malawi amene makonda kumvera nyimbo zanga. Uthengawu. Bwanji ndimalize ndi kuimba kwa Phungu Joseph Nkasa. Lichulidwa nditibana nakuyamba kuyakula manyaza kwire vatu okana kutamai yehovolima kukondo apambana kwazonse adani yake wonse awapondereza pansi. Ameneyo ndi Phungu Joseph Nkasa. Yanga ndinu. Akuti nkhaka yanga ndinuyo. Yanga ndinu moyo.